Ҫитес шӑматкун авӑн уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ҫӗршывӗпех чупу кунӗ пулать. Йӑлана кӗнӗ нацисен кросӗ Чӑваш Енре те иртӗ. Спорт уявне йӗркелекенсем ӑмӑртӑва халӑх йышлӑ хутшӑнасса кӗтеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул старта 60 пине яхӑн ҫын тухнӑччӗ. Кӑҫалхи чупура мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пуласси пирки пресс-конференцире каласа кӑтартрӗҫ. Йӗркелӳ комитечӗ йышлӑ. Унта спорт министерствинче ӗҫлекенсемпе пӗрлех полицисем, тухтӑрсем, ҫавӑн пекех районсемпе хуласен администрацийӗсенче тӑрӑшакансем кӗреҫҫӗ. Тӗп хулара ӑмӑрту кӳлемӗшре иртӗ. Мускав кӗперӗ ҫинче юсав пынӑран спортсменсем иртнӗ ҫулти пекех анне палӑкӗ патӗнчен старта тухӗҫ. Шупашкарта пирӗн тӗп старт иртет тӗп заливра. 15 пине яхӑн халӑх тухма палӑртнӑ пирӗн. Ҫавӑнпа та халӑх ҫанталӑкӗ лайӑх пулсан пурте тухса чупса савӑнса ҫак куна ирттеретпӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн сентябрь 16-мӗшӗнче республикӑн спорт кунӗ чупса тухнӑ хыҫҫӑн пурте шыва кӗме, тренажерный залсене пурне те кӗтетпӗр, пурте пырса курма пултараҫҫӗ. Чупу Шупашкарсӑр пуҫне районсемпе хуласенче те иртӗ. Вӗсенче те спорт уявне пӗтӗмпех хатӗр. Вӑрмар тӑрӑхӗнче кросс наци ытти ҫулсем пекех иртет. Уже хатӗрленӗ район постановление хутне пӗтӗм пулӑшса пыракан структурӑсене унта кӗртнӗ, пӗлтернӗ, оргкомитет пулса иртнӗ. Ҫавӑнпа та ытти ҫулсем пекех пирӗн Вӑрмар тӑрӑхӗнче халӑх нумай чупма килес калас килет. Ҫанталӑк лайӑх пулать темелле. Ҫавӑнпа та 2000-тен сахал мар ҫӗнӗ шучӗ пулать тесе шутлатпӑр. Унта хутшӑнаҫҫӗ пирӗн ача садӗнче чупакансем, кӗҫӗн класра вӗренекен ачасем тата ӗнтӗ аслӑ ҫынсем те пулаҫҫӗ. Чупу 12 сехетре пуҫланӗ. Хутшӑнакансене шӑматкун 8 сехет ҫурран пуҫласа 11 сехетчен Чӑваш академи драма театрӗнче шута илеҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем яланхи пекех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Спорт уявӗ вырӑнне ҫынсене тимӗр шырамалли хатӗрпе тӗрӗслесе кӗртӗҫ. Кунӗпе хутмӑл ытла йӗрке хуралҫи, тухтӑрсен тӑватӑ бригади, виҫӗ васкавлӑ пулӑшу тата реанимаци машинисем дежурство тӑрӗҫ. Унсӑр пуҫне волонтерсем, дружинниксем пулӑшӗҫ. Старта тухакансене вӗри чейпе сӑйлӗҫ. Ҫапах та специалистсем вӗсене ирхи апат ҫиме ыйтаҫҫӗ. Нацисен кросӗнче чи пӗлтерӗшли ҫӗнтерӳ мар, хутшӑнни паха пулнине те асра тытмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.